Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para asatiz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengurus masjid, para pemuda-pemudi, remaja-remaji, singkatnya para hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah pengajian yang mudah-mudahan ahlapuqta dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrillah. Silaq ta bareng-bareng manjatang puji syukur timpaq Allah Subhanahu wa taala yang selalu melimpahkan rahmat, hidayah, inayah serta nikmat-nikmatnya kepada kita semua, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat kesempatan, sehingga pen kelem nene mauq ita kembali bermuwajahah, mauq ita kembali beribadah dalam rangka mengisi waktu mulia bainal maghribi wal isya'i, waktu mulia antara maghrib dengan isya, dengan bareng-bareng hadir pen dalam majlis mulia, majlis warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ijtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Ai-ai kumpul pen dalem rumah Allah, deka Rasulullah. Ai-ai kumpul pen dalem masjid. Wa yatluna kitaballah, kemudian itonon sampeang ayat-ayat suci Al-Quran. Wa yatadarasuna bainahum, kemudian ayat nono kaji di antara dengan itokol pen dalem majlis ilmu nono, maka deka Rasulullah dengan itokol pen dalem majlis ilmu nono dimuliakan ngembeng empat perkara. Apa empat perkara nono? Illa, deka Rasulullah, melainkan dengan nono, ghasiyat humur rahmah. Encurahang timpaq dengan-dengan itokol pen dalem majlis ilmu nono rahmat lekan Allah Subhanahu wa taala. Dicurahkan rahmat kasih sayang lekan Allah Subhanahu wa taala. Angkan pen dalem sopoq riwayat malik, ketika Rasulullah beketuan timpaq para sahabat, ketika selesai pengajian, "Ala ukhbirukum anin nafaris salasah," deka Rasulullah. Mele kepe ku badaq telu dengan. Mele kepe ku ceritayang tentang telu dengan i hadir pen dalem majlis ilmu. Riwayat nene, ketika araq telu dengan nene wah berniat gin dateng timpaq majlis ilmu. Tipaq-tipaq dua dengan nene langsung tama pen dalem masjid, laguq zahaba wahidun, isaiq jaq tok uleq. Telu dengan dateng loh masjid. I dua nene langsung tama masjid. Isaiq, aku jaq kuleq bekah, sampingku lapar. Macam-macam. Kuleq bekah berenggala. Macam-macam. Saiq dengan nene. Dua dengan nene malik beda-beda. Isaiq karena araq ngitaqna kosong itene langsung deketin baginda Rasulullah. Langsung tama pen langan i kosong nono. Araq tene kosong lekan tono, ngisi. Araq tene kosong lekan tono, ngisi. Nyerobot tama. Kumbena karena araq celah kosong. Kemudian sahabat isaiq jaq, iaq semel. Aduh, aku jaq tene-tene wah ipeting ngaji. No, leq mudi-mudi tono. Sahabat isaiq nene. Isaiq uleq tok. Apa deka Rasulullah? Ku ceritayang epe telu sahabat gin ngaji nene, isaiq karena ngitaqna araq celah kosong leq julu, araq langan tatokol leq julu kosong, langsung nyerobot, langsung tokol itu. Pen langan i kosong nono. Ne dengan deka Rasulullah ginda becatang leq Allah mait rahmat lekan Allah. Gin serpek leq Allah rahmat. Ngembeng kasih sayang lekan Allah Subhanahu wa taala. Ne dengan-dengan i nyerobot anteqna deket leq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian araq dengan nono, aku jaq leq luar-luar wah aku jaq. Aku jaq leq mudi-mudi wah aku jaq. Kumbena araq rasa malu, ilaq. Taleq julu lalo, iaq tapuki semel. Sehingga tokol leq mudi. Maka apa deka Rasulullah? Nene ketika Allah ginda azab dengan nene, Allah malu. Allah nono iaq de semel gin ngazab dengan nene kumbena, karena ia sendiri ketika hadir pen pengajian, tokol leq mudi gara-gara iaq semel leq julu. Maka laun pen akhirat ketika gin temang laun neraka, Allah malu, Allah ilaq iaq de semel gin ngukum, gin mengazab sahabat itokol pen dalem majelis ilmu, walaupun tokolna leq mudi-mudi. Laguq dengan iketelu, iaq na payu hadir pen dalem majelis ilmu, maka laun mesi Allah berpaling lekan dengan nono deka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkan ita ihadir nene termasuk pilihan-pilihan Allah. Ita nene ngicanin ate nene hadir pen dalem majelis ilmu. Kumbena anteq ta mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkan ketika dengan nono hadir, i pertama mauqna dengan nono deka Rasulullah, ghasyiyathumur rahmah. Allah mencurahkan rahmat timpaq dengan. Wa khaffathumul malaikah. Mauq dengan itokol pen dalem majelis ilmu nono, i kedua naungin leq malaikat. Ketika ita berangkat, malaikat nene wah naungin ita lekan tasugel lekan bale sampe tokol, sampe tauleq malik tipaq balenta. Khaffathumul malaikah. Lindungin leq malaikat. Dinaungi oleh malaikat. Sampe laun ketika di akhirat, ialah gin jari pembelanta laun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ita kurang amalta, laguq rajin ngaji, malaikat jari pembelanta. Iaq nan siksa ne hamba Allah nene. Iaq nan siksa dengan igirang tokol pen dalem majelis ilmu nene. Bela leq malaikat, malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nazalat alaihimus sakinah. Kemudian turunang pen aten dengan ihadir pen dalem majelis ilmu nono sakinah, ketenangan pen dalem ate, ketentraman, kenyamanan. Sang naraq ita besual bareng awanta pen bale, bareng-bareng hadir pen dalem majelis ilmu, maka akan muncul sakinah. Ia mpetan dengan ibe keluarga nono sakinah, mawaddah, warahmah. Mun tatama masjid, na kumbe-kumbe sakit ate, obat hakikatna adalah tama pen dalem masjid, lebih-lebih ketika nono masjid araq majelis ilmu. Maka tanti awanta itono, maka duaqta nene ngembeng ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, i keempat, mauq dengan nono, wa zakarahumullah fi man indah, deka Rasulullah. Kemudian dengan nenen sebut-sebut leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pen julun malaikat-malaikat kurama, malaikat-malaikat mulia. Sebut ah lapuqta nene, ne ngaji, no malaikat, gitaq hambangku, hadir pen dalem majelis ilmu. Inde batang pelaiq ketika aku menciptakan Adam, nengka jaq gitaq. Ternyata hamba-hamba Allah, impiaq dah khalifah-khalifah nene, iaq naraq sia-sia. Ah lapuqna beribadah mencari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ita hadir pen dalem majelis ilmu, empat nene mauqta. I pertama, rahmat lekan Allah. I kedua, naungan lekan para malaikat. I ketelu, sakinah. I keempat adalah Allah mengabarkan, Allah nyebut-nyebut arenta nene pen julun malaikat-malaikat. Nene kemuliaan hanya untuk dengan itokol pen dalem majelis ilmu. Kemudian, silaq ta bareng-bareng berselawat kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan melafazkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyra salawatin. Ai-ai beselawat timpaq aku ah kali, maka Allah gin beselawat timpaq ia ah 10 kali. Imam Al-Haddad, jangankan deka ngeto, Allah beselawat ah 10 kali timpaq hambanda. Ah kali doang Allah beselawat timpaq ita, maka nono cukup untuk kebahagiaanta fid dunya wal akhirah. Nono ketika Allah beselawat timpaq ita. Laguq nene apa? Ah kali ta beselawat, Allah males ia sampe ah 10 kali. Nono dengan-dengan pen dalem kondisi iaq naraq niat solawat, naka ulama. Nono ketika dengan nono iaq naraq niat untuk beselawat timpaq Rasulullah, laguq todokna ngompeq-ngompeq untuk beselawat timpaq baginda Rasulullah, maka mauq ia selawat Allah ah 10. Laguq ketika dengan nono Bebas lekan hadas beciq, hadas beleq. Suci. Kemudian malik pakaianna rapi, pakaianna suci. Kemudian tokol pen dalem tempat yang suci, maraq masjid nene, tempat mulia. Kemudian ngucap solawat, beda. Yaq naraq hitunganna. Yaq na bau ngitung, ngetoang kun selawat Allah timpaq dengan ibe selawat, pen dalem kondisi nono suci, pakaianna rapi, kemudian langanna mulia, maraq masjid nene. Maka yaq naraq hitunganna, gin tengena 10 yaq, gin tengena 100 yaq, gin tengena 1000 yaq, yaq naraq hitunganna naka ulama ketika ita berselawat, pen tempat mulia, dalam keadaan suci, kemudian pakaian bagus. Apalagi ita berniat berselawat timpaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Para hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena ita nene wah deket leq Ramadan. Tengoneq nene nisfu Sya'ban. Tengoneq nisfu Sya'ban. Iza intasaba Sya'ban. Mun wah na melewati pertengahan bulan Sya'ban, la tasumu, yaq pe pada puasa. Kecuali pen dengan-dengan i biasa puasa pen dalem mazhab Syafi'i. Laguq pen dalem mazhab Hambali, nene hadis dekaq Imam Ahmad, ne hadis dhaif. Imalaq dengan puasa setelah nisfu Sya'ban nono hadisna dhaif, bahkan mungkar dekaq. Menurut Imam Ahmad bin Hambal. Hadisna dhaif. Angkan yaq na kumbe-kumbe dakaq ta puasa, lebih-lebih pen dengan nono igirang puasa Senin Kemis, puasa Daud jarah jelo. Nene dianjurkan. Dianjurkan yaq nambalaq. I penting tatoang piran na tama bulan suci Ramadan. Yaq ta sampe puasa Sa'ban, tipaq-tipaq wah Ramadan. Ya puasa apa nene? Sa'ban. Padahal wah tanggal 3 Ramadan. Yuh. Nah, nene bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syafi'iyatu, pen dalem pendapat mazhab ta Imam Syafi'i, ma yufsidu sauma nau'ani, perkara-perkara i matalang puasa nono dua macemna. Pen dalem mazhab Syafi'i. Nau'un yujibul qada'a faqat wa nau'un yujibul qada'a wal kaffarata. Araq macemna nono wajib taqada doang. Araq mesi i matalang puasa nono wajib taqada plus majar kafarat. Al-awwalu, i pertama gin tabahas pen kelem nene, ma yufsidus sauma wa yujibul qada'a faqat. Perkara i matalang puasa, i nyeqdang puasa, laguq wajib mengqada doang. Yaq na kena kafarat, cuman wajib na ngada. Al-awwalu, i pertama, i matalang puasa, wusulu syai'in maddiyin ainin ilal jaufi, wa in qalla kasimsimatin. Sampena sesuatu benda. Ain. Karena maddiyin neka ulama nene, benda asli benda. Yakna efek, yakna pengaruh, yakna asar. Laguq nene tetu-tetu benda. Munna sampe, munna tama benda ilal jaufi, timpaq rongga. Iaren rongga nene todok ronggarne, loang. Ya. Loang i terbuka. Kemudian idung, dua. Kemudian telinga. Kemudian leq bawaq dua. Julu mudi. Nene arna rongga. Munna tama apa-apa lekan i lima nene, apapun bentukna i penting benda, maka batallah puasa. Mun mata yaqna termasuk lubang. Angkan mun pemele angkan siong-siong kelaq pedis. Kanggo ngadu mata. Pelcing maiqna, lemaq-lemaq angkan pelcing kanggo laguq kadu mata. Es krim maiq lemaq-lemaq kadu mata. Kanggo kadu mata laguq. Mun ngadu tondok batal. Wa in qalla, walaupun ah kediq itamanun. Kasimsimatin, maraq semacem biji wijen. Maraq beciq misalkan ingka duntang ngurap-ngurap tolang lengan misalkan ngeto lah. Apa arnanun? Nah. Aw lam yu'kal adatan kahasatin aw turabin. Atau iaqna bau ngkaken, iaqna biasa ngkaken, maraq kerikil. Araq ipengan kerikil. Dakaqna kerikil atau tanaq debu. Mun pekaken kerikil nono sai, tetepna batal puasanta. Kumbena? Karena kerikil nono benda ain. Laguq pen dalem mazhab Hanafi, i matalang nono i biasa ngkaken. Mun iaqna biasa ngkaken, iaqna batal. Mazhab Hanafi. Angkan mun batu jaq iaqna batal. Hanafi laguq. Hanafi. Laguq mun dengan manteng kena todok pe tama kerikil nono, iaqna batal. Kumbena? Iaq pe sengaja. Min manfazin maftuhin, lekan lubang i terbuka. Kal fami, maraq todok, wal anfi, maraq idung, wal uzuni, maraq telinga, wal qubuli, lubang depan, wad duburi, lubang belakang. Nene perkara muna tama lekan lubang-lubang nono jaq, maka batallah puasa. Iza kana amdan, nono ah lapuqna mun tasengaja. Mun iaq tasengaja, iaqna batal. Tembel maraq apa keni leq julunta. Tipaq-tipaq nyerempet gara-gara ngadu Honda. Sampe itono, ah kumbe keni tama ideq. Debu, ah kumbe keni tama tiang pentodok. Iaqna kumbe-kumbe. Kumbena? Karena iaq sengaja. Atau pas ta berhonda, metek ai, tama pen telinga. Iaqna kumbe-kumbe. Kumbena? Ia nemang leq, iaqna ita nemang i. Iya. Li'anna sauma huwal imsaku an kulli ma yasilu ilal jaufi, karena iaran puasa nono tanahan leq ta lekan ah lapuq i sampe timpaq iaran rongga nene. Wa haza ma umsiku, nene intahan. Iaqna sampe tama pen dalem rongganta. Faman akala aw syariba nasiyan aw mukrahan aw jahilan bi anna zalika mubtirun bisababi qurbi ahdihi bil islami aw nasya'a bi badiyatin ba'idatin anil ulama lam yuftir. Mun araq dengan ngaken atau nginem, laguq lupaq. Nagasari 5, beruq inget. Mun ngeto terjadi, nono rezeki lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah na bue 5 nagasari jam 2 kenjelo. Datang awam pe misalkan, "Yoh, ya puasa." Astagfirullah. Laguq wah 5 wah. Terus kumbe nene? Ya, nono rezeki lekan Allah. Mun talupaq, iaqna kumbe-kumbe. I penting mun masih pentodok wajib nan cabut. Buang. Mun pe besur. Iaqna kumbe-kumbe, nono rezeki lekan Allah. I penting nono iaqna bilang jelo lalo. Ne bilang jelo ngeto doang ne. Bilang jelo. Au mukrahan, atau paksa. Au jahilan, atau leq bodona. Bi anna zalika muftirun. Leq bodona yaqna toang nono perkara imatalang. Karena sebab bahwa ia nono beruq tama Islam. Au nasya'a bi badiyatin ba'idatin anil ulama, atau idepna nono jauq lekan ulama, lam yuftir, maka nono yaqna batal. Sawa'un akanal ma'kulu qalilan am kasiran, baik ingkakenna nono ah kediq atau luwiq, li adami tawafiral amdi, karena memang dengan nono yaqna sengaja. Wa adamul fitri bil ikrahi huwal azhar. Kemudian yaqna batal karena paksaq nono termasuk pendapat i paling terang. Walau wasala jaufahu zubabun au ba'udatun au gubaru tariqi. Munna tama leqna timpaq todokta atau rongga i lain, telinga, idung, todok atau leq bawaq. Atama leqna kelikit atau berangkak. Jakanta momot-momot, tipaq-tipaq, tama leqna nyanteng pen telinganta. Atau tama leqna nyanteng lekan todok, langsung tembus tama. Langsung tembus. Ia nemang leqna, yaqna ita nemang ia. Atau berangkak, atama leqna berangkak nono timpaq todokta. Ia nemang leqna. Atau debu kekembel pen lurung. Walau ta'ammada fatha fammihi, walaupun ia sengaja mukaq todokna, hatta dakhalat turabu jaufahu, sampe-sampe tama debu nono pen ronggana atau pen todokna. Au usulal asari ka usulir rihi bisyammi ila dimagihi. Atau tamana asar, efek atau pengaruh nono maraq tamana angin lewat penciuman ila dimagihi, timpaq otak. Lam yuftir, mun nono jaq yaqna batal. Li adami tawafiral qasdi, karena memang yaqna sengaja, yaqna bermaksud. Walima fihi minal musyaqqati syadidati, dan karena gise termasuk perkara isekat tahindarin. Wali annahu ma'fu anit turabi fi hali ta'ammudin fathal fami. Dan karena nono ia poqna dimaafkan lekan debu-debu nono, lekan kembel nono, pen dalem kondisi dakaqna sengaja terbuka todok. Lakinna law istakhdama maridur rabwi bukhahatal hawa. Laguq munna araq dengan sakit sesak napas, dengan bedeang penyakit asma, sesak napas, kemudian nyemprot ngadu alat semprot. Inda daikin nafasi, ketika terjadi sesak napas nanono. Datang penyakit sesak napas, yaq tao napas, tipaq-tipaq nene masih puasa, masih siang hari, tipaq-tipaq mait alat nyemprot. Fa innahu yuftiru, mun nono jaq matalang. Kumbena? Karena bedeang ia ain. Araq bendana itono ingkadu nyemprot. Maka tamalah aiq nono pen dalem cekot atau pen dalem idung ke misalkan, maka nono matalang puasa. Li'anna ma yu'fa an jinsihi kat turabi wal hawa. Karena perkara imaapang nono lekan jenis maraq debu atau udara. Nono jaq maapang. Misalkan, epe flu, besek, Tipaq-tipaq ngolesin balsem ne tene. Anteq naelen loang idung ta misalkan. Ngolesin balsem. Namun nene jaq iaqna batal puasa. Kumbena nene arna asar. Antaq efekna doang tama, anginna doang tama. Ya. Mun anginna tama, iaqna kumbe-kumbe. Laguq mun balsem petemang pen dalem idung, nah, mun nono jaq batal. Atau balsem kaken, batal hukum. Laguq mun antaq sekedar ngolesin itene, atau araq alat untuk ngetung-ngetung nono, iaqna kumbe-kumbe. Iaqna sampe mata, iaqna sampe mata. Karena nono dianggap iaqna ain. Iaqna ngernin ain. Laguq mun perkara khusus, fa in kana syai'u khassan. Laguq mun perkara khusus, sesuatu yang khusus. Misalkan maraq rokok. Nono termasuk minal ain neka ulama. Wa minal aini dukhanud duhanil ma'ruf neka ulama. Termasuk ain, termasuk benda nono adalah asep rokok, rokok iwah padan toang ta. Maka ngisep rokok nene, nene perkara matalang puasa. Mun pendet roman, pen kebon, pen bangket, nono iaqna matalang puasa. Iaq naraq dengan pendet roman terus ngetik langsung, iaq naraq dengan ngetik. Laguq mun rokok, nene paranna dukhanul ma'ruf. Ya. Nene paranna ulama, minal aini, termasuk ain rokok nono, neka ulama. Maka mun taisep rokok nono, maka batal puasanta. Wala yuftiru bi bal'i riqihi tahiril khalisi min ma'danihi. Kedua, iaqna batal puasan dengan nono sebab nelen tujiqna. Ta nelen tujiq nono iaqna matalang puasa. Ta melot tujiq ta. Laguq syaratna at-tahiri, tujiq isuci. Mun tujiq wah becampur leq daraq, batal. Kumbena becampur leq najis. Atau tujiq becampur ie leq utaq. Wah dengan ngutaq, tipaq-tipaq becampur bareng tujiq bareng najis, melot, batal puasa. Jadi syaratna nono, tujiq no harus suci. Tujiq no. Kedua, al-khalis. Tujiq nono harusna murni tujiq ta. Mun tujiq batur gin pesongkop-songkop, batal. Araq dengan tujiq, nyongkop. Ah, batal. Atau tujiq awam pe, batal. Tujiq awam. Tujiq awan ta masih batal. Min ma'danihi, selama tujiq nono araq pen langanna. Imbe langan tujiq dalem todok. Wa huwal famu, yaitu langanna nono pen todok, jami'uhu alladzi fihi qararahu wa minhu yamba. Ia langan tujiq nono tumbuh atau berasal. Nene lekan todok, muncul tujiq. Maka selama tujiq nene pen dalem todok, pe belot, iaqna kumbe-kumbe. Walau ba'da jam'ihi. Walaupun tujiq nono pe kumpulang lekan lemaq sampe zohor, sampe kembung. Pe kembe nini nengkana. Kembung tujiq ne. Summa ibtala'ahu, kemudian telen tujiq nono fil asahi. Pen dalem pendapat i paling sahih, telen pe tujiq dakana sampe kembung ne todok, iaqna matalang puasa. Wa in akhrajahu ala lisanihi, sekalipun tujiq nono sugul, laguq masih pen elaq langan, pen atas elaq, maka nono termasuk iaqna batal masih puasa. Li asril ihtirazi anhu, karena memang sekatne, ya, untuk tanjaga lekan tujiq pen elaqne. Wa li annahu fi hali jam'ihi lam yakhruj an ma'danihi. Karena pen dalam kondisi ita ngumpulang tujiq nono, selama yaqna sugul lekan langan tujiq pen todong. Fahuwa ka ibtila'ihi mutafarriqan min ma'danihi, nono pada hukumna leq angkun tangaken tujiq, ah kediq, ah kediq, ah kediq, ah kediq. Secara terpisah-pisah. Melot tujiq. Bareh malik, melot tujiq. Bareh malik, melot tujiq. Ni tayaq, kediq-kediq, puasa ipe? Puh, puasa wah nono. Tujiq nono dakaq nambelot, yaqna matalang puasa. Fa in kharajar riqu an famihi, summa raddahu wabtala'ahu. Mun tujiq nono wah sugul lekan todok. Misalkan araq lumur tujiq itono sampe sobol lumur. Summa raddahu, kemudian malik entulakang tujiq nono timpaq todok, malik engkaken tujiq. Wabtala'ahu, entelen. Mun antaq engkaken doang, yaqna kumbe-kumbe. Laguq mun entelen, batal puasa. Kumbena, karena tujiq wah sugul lekan todok. Mun tujiq masih dalam todok, i pentingna suci tujiq nono, maka masih bau entelen, mun entelen yaqna sampe matalang puasa. Laguq mun wahna sugul lekan todok, atau tujiq batur songkopta, maka nono jaq batal puasa. Au balla khaitan biriqihi, atau mbasaqang da benang ngadu tujiq da, tipaq-tipaq iseng-iseng nemang benang pen dalem todok. Basaqlah benang nen. Atau mun yaq benang sugi. Kayu sugi. Ginta besugi. Misalkan sembahyang duha, besugi. Ita besugi. Teh tatemang sugi pen dalem todok, maka yakin sugi nene basaq. Basaq leq tujiq sugi nene. Wa raddahu ila famihi, wahna, wah tageteq sugi nene ah kali, kemudian sugulang ta sugi nene. Malik kembaliang timpaq todok sugi nene. Wahna basaq nene sugi, entemang pen todok malik, maka tujiq ileq luar nono, entemang ta malik. Bareng kenana nono. Pada kenana tujiq inempel pen sugi nono, ibasaq nono, entemang ta pen todok malik, kemudian sugulang ta jaq sugi nene, melot ta tujiq ta. Maka batal puasa ta. Kumbena, karena ita melot tujiq iwah sugul temang malik. Walaupun tujiq nono cuman nempel pen benang doang. Benang, geteq ta benang, sugulang, malik ngelem benang nono. Kemudian memelot, maka becampur tujiq iwah sugul, inempel pen benang, bareng tujiq imurni itene, maka mun becampur nono, maka batal puasa. Au ibtala'a riqahu makhlutan bi ghairihi. Atau entelen ta tujiq ta nono, belot ta tujiq ta laguq tujiq nono wah becampur bareng ilain. Au mutanajjisan, atau tujiq nono wah becampur atau wah terkena najis. Aftara fi halatis salasah, maka perkara itelu ibruq nono, pen dalem masalah tujiq nono, ah lapuqna batal puasana. Artina matalang puasa. Misalkan ketika dengan nono taek montor, kemudian ngutaq. Maka karena ia taek montor kemudian ngutaq, yaqna batal puasana. Kumbena, karena memang yaqna kemeleqna ngutaq. Iaq na sengaja ngutaq, memang ia nono paksaq leq motor ngutaq. Ketika ia ngutaq laguq harus tehati-hati. Ketika sugul utaq nono, maka becampur leq dalem nene bekas utaq bareng tujiq, becampur. Mun tabelot nono jeraq tangutaq nono, tipaq-tipaq melot tujiq, maka batal puasa gara-gara tujiq nono becampur leq benda najis. Ie puq tunina mun de nyusuin bebeaq beciq, tipaq-tipaq terboq beaq beciq nene girang nangutaq kadang-kadang. Beaq beciq no tipaq-tipaq terboq leqna. Terboq beaq beciq nene najis. Maka oleh dengan nina pejauq aiq ah sendok, kemudian petamang nainem leq beaq beciq nono bayi nono. Kumbena anteq ketika ia nyusu malik, iaq na najis susunta nono. Iaq na najis. Kumbena iniq kadang tunina wah uduq, tipaq-tipaq anak nangis, kemudian anak da nene pas nangis, leq angkun tangis da sampe ngutaq anak nene, terboq. Sugul ah lapun lekan lambung. Bebeaq beciq nene. Kemudian ngelap, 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 karena nangis, gin da nyaq sembahyang, kemudian susuin beaq nene. Maka todok beaq nene masih pendalem kondisi najis. Maka ketika ia nyusu, maka payudaran dengan nina nono najis, mun sembahyang, sembahyang nganti najis. Caranta kumbe, tambeng aiq inemin beaq beciq nono, beruqlah na nyusu, anteq iaq na najis todok lekan beaq beciq. Wa kadzalika la yuftiru bi ibtila'i ma baqiya minat ta'ami bainal asnani min ghairi qasdin. Ngeto mesi iaqna termasuk matalang puasa, mun ta memelot sisa lekan makanan iq keselit pen di antara gigi. Jakan mangan sahur, leq liatne empaq keselit pen gigi. Sampe ah tunjuk keselit. Tipaq-tipaq jam 8 uras, astaga, araq keselit nene. Mun nono iaqna rezeki. Wajib nambuang. Laguq mun na sugul lekan gigi, ternyata ita nono iaqna bau leq tanyugulang ia. In ajaza an tamyizihi wa majjihi, mun iaq ta mampu untuk misah ia atau nyugulang empaq iq keselit pen gigi nono, maka nono jaq la yuftiru. Mun iaq ta mampu misalkan nyugulang ia, ngetuk-ngetik ia, melen ta nyugulang ia malah ketelen, maka iaqna matalang, iq penting iaq ta ajaq-ajaq. Memang ita wah berusaha untuk nyugulang ia. Li'annahu ma'zurun fihi ghairu muqsirin. Karena nono jaq termasuk uzur, ya, iaqna karena lalai. Fa in qadara an tamyizihi wa majjihi wa btala'ahu walau qalilan dunal himmasati. Laguq mun ta mampu misah iq keselit pen dalem gigi nono, mampu ita misah ia. Mampu ita nyugulang ia. Laguq tipaq-tipaq ne mubazir, karing ah tunjuk, empaq sampi mahal, temang. Misalkan gitu. Walaupun ah kediq, ah kediqan ia misalkan leq biji kendele, biji kacang misalkan. Fa innahu yuftiru, maka nono matalang puasa. Mun ta mampu nyugulang ia. Wa yuftiru bi tanawulid dukhanil ma'rufi wa nahwihi kat tembako wan nusuki. Termasuk iq matalang puasa nono tangisep rokok, rokok iq pada wah entoang ta. Baik nono rokok tembako atau rokok i modern nengke. Iaq ngadu tembako, ngadu-ngadu aiq. Laguq tipaq-tipaq sugul asep. Tama asep, sugul asep. Imparan rokok sehat. Maka nono ahlapuqna yuftiru matalang. Wa bi wusuli syai'in ila batinid dimagi, atau apa jaq itama pen dalem otak, lewat telinga kah atau lewat idung. Wal batni, atau pen dalem tian, misalkan lekan bawaq temang pil, atau lekan kemaluan suntik. Wal am'a, atau tama loh usus. Wal masanah, atau tama pen kantong kemih, langan peneq. Wa bil huknati fil ihlil makhrajal bauli minaz zakari wal labani minas sadi. Atau suntik pen loang kemaluan, atau pen loang payudaran dengan nina. Maka nono ahlapuqna matalang puasa. Wa bit taqtiri fi batinil uzuni, atau ita nono netesang obat atau aiq pen dalem telingan, tetesang obat karena telingan nene kesumbat. Tetesang timpaq dalem. Wa bi idkhali audin wa nahwihi, atau temang ta kayuq atau semacemna maraq katembat. Bi batinil uzuni, timpaq dalem telinga. Maka nono termasuk matalang. Lianna kulla zalika jaufun, karena ahlapuqna nono termasuk rongga. Wa qad wasala ilaihi min manfazin maftuhin, dan nono wah sampe ia pen tempat i terbuka, lubang i terbuka. Maka perkara nono matalang puasa. Mun ta ngerik-rik, batesna nene anak ining ta, tama pen telinga. Muna becian leq anak ining katembat. Nene sanget anuq lalo, peta katembat, engkelidik, atau bulun manuk, engkelidik. Maka batal puasa. Kumbena becian leq anak ining nene. Muna becian leq nene jaq batal. Mun nene masih. Atau tama aiq pen idung sampe idung nene panas nyegrak itene, maka batal puasa. Mun antaq ngerik-rik, iaq na batal. Iaq na batal puasa. Ibtila'un nukhamati. Tanelen dahak. Nah, maraq angkun ta batuk-batuk nene biasana araq dahak. Araq mun basanta no kuat. Wa hiya ma yanzilu minar ra'si awil jaufi. Nono iturun lekan ulu, lekan otak, atau lekan rongga. Amma law jarat binafsiha, laguq mun nalekang leqna. Wa ajaza an majjiha, kemudian ita nono yaq ta mampu, dengan nono yaq na mampu nyugulang ia, fala yuftiru. Mun nono jaq yaq na matalang, misalkan pen huruf kho, kho, misalkan nono, yaq na batal masih. Laguq mun na sampe huruf ha, biasana bau leq ta nyugulang ia. Mun ta belot ia nono, batal puasanta. Mun ta belot ia. Mun ta mampu nyugulang ia, tipaq-tipaq sengaja ita melot ia, maka batal puasa. Laguq mun yaq ta mampu nyugulang ia, ketelen leqna, maka yaq na batal puasa. Sabaqa ma'ul madmadati Awil istinsaqil masru'i ila jaufihi. Kemudian termasuk imatalang puasa nono, atama leqna aiq kumur-kumur atau aiq istinsaq. Nene perkara masru', kumur-kumur dakaq tapuasa tetep nono masru', tetep nono nganjurang syariatang kumur-kumur. Dakaq ta pen dalem kondisi puasa. Zuhur, kumur-kumur, ya anak kumbe-kumbe. Tetep hukumna sunat. Istinsaq, tetep hukumna sunat. I penting no, ya pe belot ya. No ni penting. Nene kumur-kumur melot. Fi halil mubalagati fi zalika, pen dalem kondisi sanget leqna kumur-kumur. Saking serius kumur-kumur, ah cangkir, ah kali kumur-kumur. Bamune, nyak melot artine. Dalem lalu. Li'anna shaima manhiyun anil mubalagati, karena dengan puasa nono balaq na dalem leq lalu leq ta kumur-kumur atau istinsaq. Antaq sekedar mun ta gen kumur-kumur. Fa in lam yubalig fala yuftir. Maka mun yaqna dalem leq ta kumur-kumur normal, normal biasa-biasa, maka yaqna matalang puasa. Li'annahu tawallada min ma'murin bihi bi ghairi ikhtiyarihi. Karena nono perkara memang insuru leq agama dan yaqna memang atas kemeleq sendiri nemang kumur-kumur nono pen dalem todok. Jadi muna normal leq ta kumur-kumur, tipaq-tipaq dateng leqna gempa atau araq leqna tu selaq naget-nagetin atau araq batur ta nagetin, bah, misalkan jakan ta kumur-kumur, ketelenlah kumur-kumur nono. Maka nono rezeki. Yaqna batal puasa. I penting yaq pe suruh batur nagetin epe. Deh pe tagetin aku. Pas jakan kumur-kumur. Maq kasaranku ne lekan bangket ne. Menono jaq batal. Laguq mun sekedar kumur yaqna sunat, misalkan kumur ajaq-ajaq misalkan. Padahal nene yaq daging wudu, laguq nemang aiq pen dalem todok. Arna nemang aiq, maraq angkun dengan kumur-kumur. Kumur-kumur laguq kumur-kumur gairu masru'. Yaqna syariatang, yaqna gen mait sunat wudu, antaq sekedar kumur-kumur. Tipaq-tipaq taget, kemudian ketelen, batal puasa dakaq yaqna sengaja. Ketelen leqna misalkan, laguq kumur-kumur, kumur-kumur demen-demen. Ketelen leqna gara-gara tagetin, maka batal puasa. Wa in sabaqal ma'u ghairal masru'i ila jaufihi. Laguq muna tama aiq nono, aiq yaqnan suru, aiq yaqnan syariatang. Ila jaufihi, timpaq rongga, timpaq todok. Kama fi halit tabarrud, maraq angkuna pen dalem kondisi nyelem leqda pen dalem telaga anteq nanyet awakda. Sengaja nene gara-gara araq telaga, kemudian kasaran, kemudian nyelem, berendam itun. Pen dalem kondisi puasa nene hukumna makruh. Tipaq-tipaq gara-gara nyelem, tamalah aiq pen dalem telinga. Atau kesaru tama leqna pen dalem idung, maka batal puasa. Awil abasi, atau dengan nene sagul-sagul. Nyagul, sagul-sagul barang aiq. Kediq-kediq kumur-kumur semperuang, kediq-kediq kumur-kumur semperuang. Tipaq-tipaq kebelot, ketelen, maka batal. Kumbena? Karena nene gairu masru'. Au fil marratir rabi'ati minal madmadati awil istinsaqi, atau pen dalem kumur-kumur i keempat. Sunatna antaq telu. Sai, sepang. Dua, sepang. Telu, buang. Tipaq-tipaq demen. Keempat, Keempat nene balaq. Muna keempat tipaq-tipaq araq dengan nagetin, padahal nene tetu kumur-kumur, laguq kumur-kumur wah lewat lekan telu, tipaq-tipaq araq dengan nagetin, hik, ketelen, maka batal puasa. Kumbena? Karena masruk nono antaq telu. Li'annahu ghairu ma'murin bizalika, karena nono perkara yaq nam perintah. Bal manhiyun anhu fir rabi'ati, bahkan balaq muna sampe empat kumur-kumur ta. Nah, nono balaq. Al istiqa'atu ay ta'ammudul qai'. Kemudian perkara imatalang puasa nono sengaja muntah. Hatta lau tayaqqana ala sahihi. Sampe walaupun ia nono yakin. Kendalem pendapat i sahih, annahu lam yarji' syai'un ila jaufihi. Ia yakin bahwa yaq naraq utaq nono tulak tama malik timpaq todokna. Ngutaq. Yakin ia bahwa yaq naraq engka kena ah kediq pun lekan utaq nono. Li'annal muftira ainuha. Karena mun masalah utaq nono, imatalang nono, ain utaqna nono. Sugulna, ngutaqna nono matalang. Yaqna karena ia ngaken lekan utaq. Walaupun yakin yaq naraq mbelot ku nene, utaq ku nene, laguq sebab batalna yaqna karena melot utaq nono, naka ulama, laguq sebabna adalah ain. Sebabna adalah ngutaq. Karena ia ngutaq dengan sengaja ia ngutaq, maka nono matalang puasa. Li zahiri khabari Ibni Hibban wa ghairi. Karena araq khabar, araq hadis lekan Ibnu Hibban bareng sahabat lain. Man zara'ahul qai', ai-ai yaqna bau leqna nahan ngutaq, wa huwa shaim, kemudian ia nono jakana puasa, falaisa alaihi qada, maka yaqna wajib atasna mengqada. Mun yaqna tahan, memang misalkan dengan nina ngidam ngutaq leq da, maka nono yaqna matalang. Ngidam leq da misal. Wa man istaqa'a, laguq mun da sengaja, falyaqda, maka wajib untukna mengqada. Hadza idza kana aliman bit tahrimi amidan mukhtaran lizalika, nene mun da toang tentang keharamanna, kemudian sengaja ida atas kehendak sendiri. Fa in kana jahilan liqurbi ahdihi bil islami aw nasa'a ba'idan 'anil ulama, laguq mun leq bodonda karena beruq tama Islam atau langan da tinggal nono jauq lekan dengan alim, au nasiyan au mukrahan, atau memang lupaq da, atau memang karena ida terpaksa paksa, fa innahu la yuftiru, maka mun nono jaq yaqna sampe matalang puasa. Al istimna'u, bersenang-senang, wa huwa ikhrajul mani bi ghairi jima'in, nyugulang aiq mani tanpa jima', muharraman, muharraman, baik nono yang diharamkan, ka anna akhrajahu biyadihi, maraq angkuna dengan nono nyugulang aiq mani ngadu imana. Au ghairu muharramin, atau yaqna diharamkan, ka ikhrajihi biyadi zaujatihi, maraq nyugulang aiq mani ngadu iman awana. Wa khurujul mani bilamsin, wa qublatin, wa mudaja'atin bila hailin. Sugulna aiq mani sebab ita nono nyentuh atau raba ia. atau berciuman atau berpelukan bila hailin, tanpa pembatas, tanpa hail. Li'annahu inzalun bimubasyaratin, karena sugulna aiq mani nono lewat bersentuhan kulit. Namun nono jaq batal puasana. Sugulna mani sebab misalkan bersentuhan kulit. Munna besentuh kulit antara nina bareng mama, kemudian sugul leqna aiq mani, maka nono matalang puasa. Atau nyugulangang leq dah, maka nono matalang puasa. Atau ngadu iman awah, anjaq nene yaq termasuk diharamkan, laguq tetep batal puasa sebab sugulna mani karena bersentuhan kulit. Wala yuftiru bi inzalil mani bi fikrin. Yaqna batal puasa nono lekan sugulna sebab sugulna aiq mani laguq karena menghayal, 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 sugul aiq mani. Namun nono jaq yaqna batal sebab sugulna. Au nazara bi syahwatin, atau ia nggitaq sesuatu dengan syahwat. Sugul leqna, yaqna batal. Au bi dhammi imra'atin bi hailin bi syahwatin, atau engkaq pongda awanda laguq ngadu pelapis. Pada-pada ngadu jubah awanda, ida masih ngadu jubah, engkaq pong awanen. Jaq pengantin baru biasanya ngetu. Pas awa mongkaq, engkaq pong. Tipaq-tipaq sugul leqna aiq mani, fa asybahal ihtilam. Maka nono serupa ia leq mimpi, yaqna batal puasa. Kumbena? Karena pada-pada ngadu pelapis, yaqna besentuh antara kulit mama bareng kulit nina. Laguq ma'a annahu yuhramu taqriruha wa illam. Laguq haram tangulang-ulang ia. Walaupun yaqna sampe sugul mani, tetep haram. Tangulang-ulang ia nono haram. Anjaq nene kadang-kadang gara-gara pengantin baru, lupaq nene puasa macem-macem, tipaq-tipaq ngaq pong awaq. Tipaq-tipaq sugul leqna aiq mani. Laguq selama dengan nono masih ngadu pelapis, yaqna batal puasana. Laguq muna besentuhan, maka batal puasana. Wa an yatabayyanal ghalata bil akli naharan bisababi tulu'il fajri. Ntoangna leqna pelih. Angaken leqna pen siang hari. Ketika nono masih terbit fajar. Au li adami ghurubi syamsi, atau yaqna telep jelo masih ngaken. Yaq manna telep jelo ngaken. Atau wah terbit fajar, wah subuh, ngerokoq keto ketih. Nono termasuk matalang puasa. Karena nono wah terjadi pen zaman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aftarna ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wah kami nono bebuka leq kami pen masa Rasulullah, waktu nono, jelo nono ungkep luar biasa. Summa tala'atis syamsu, kemudian terbit leqna matahari no, masih kenjelo, ternyata yaqna telep masih. Fa umira bil qada. Apakah suruh qada? Maka oleh Rasulullah, ketika sahabat beketuan, "Nene perlu kodok ke?" Kodok dekat Rasulullah, harus kodok. Angkan harusna jelas. Walau tala'al fajru wa fi famihi ta'amun. Mun wahna terbit fajar subuh, pen dalem todok masih araq makanan, falafizahu, maka nasugulang makanan pen dalem todokna nono. Wajib hukumna nasugulang makanan pen dalem todok nono. Mun telen makanan pen dalem todok sementara wah ngebang subuh, maka batala saumuhu, maka batal puasana. Laguq mun semperuang yang sugulang makanan pen dalem todok nono, sahha saumuhu, maka sah puasana. Wa kaza yasihhu law kana mujami'an fanaza'a fil hali. Ngeto masih angkuna ketika dengan mama menggauli awan. Jamah pulu, tipaq-tipaq tindoq bareng awa. Tipaq-tipaq menggauli. Kemudian teringet bahwa nene puasa. Langsung cabut. Muna langsung cabut, maka sah puasa. Muna langsung cabut ketika nono. Fa in makasa batala saumu. Laguq muna tindoqang ya tono jaq, maka batal puasa. Dan wajib dengan nono kafarat. Misalkan araq dengan lekan sebelum subuh, jeraq mangan sahur, karing 5 menit, sang bau nene mendaq. Sehingga tindoq bareng awa. Tipaq-tipaq ternyata yaqna 5 menit. Ternyata megawean no sampai setengah jam. Wah tama subuh. Dengan wah ngebang, ngebang nene wah, aduh. Mun langsung cabut ketika ngebang, langsung cabut, yaqna batal. Laguq munna muksu itono, nindoq itono, maka batal, wajib kena kafarat. Puasa 2 wulan berturut-turut. Mun dua jelo, 6 wulan. Mun telu jelo, mun dua jelo, 4 wulan. Mun telu jelo, 6 wulan. Laguq mun ah jelo dakaq ah pulu kali, tetep 2 wulan. Tetep 2 wulan. Kumbena ngitung jelona. Ngitung jelona. Ngitung jelona. Jadi ketika ita nono mun wahna, mun wah tayakin bahwa nene subuh wah araq, maka yaqna kanggo araq makanan pen dalem todok. Yaqna kanggo araq rokok ngisep pen dalem todok. Rokok wajib nambuang. Mun araq dengan wah ngebang subuh masih rokok nancep ite, masih beremot, maka wajib na mengqadha puasa. Mun telu wulan, mun ah wulan ngeto pen bulan Ramadan, maka wajib laun pen bulan Syawal ngodok ah wulan. Kumbena, karena dengan nene yaqna bagus leqna pen dalem puasana. Wah subuh masih ngerokok. Malah lekaq-lekaq. Baraq dengan ne merokok masih. Wah ngebang padahal. Wah ngebang. Kumbena, karena terkadang dengan nono nganti hadis araq masih hadis nganti. Araq masih hadis nganti. Hadis lekan Abu Hurairah. Apa daka Rasulullah? "Iza sami'a ahadukumun nida wal ina ala yadihi." Mun araq di antara epe pada denger engkat dengan azan, denger engkat dengan ngebang, sementara masih cangkir pen dalem imampe, masih kopi nene karing ah tengah pen imampe, atau piring karing ah tengah pen imampe, atau rokok karing ah polong Surya masih pen imampe. Apa daka Rasulullah? "Fala yadh'hu," daka Rasulullah. Yaq petokolang yen. Mun wah pengantiq lumur karing ah tengah kopimpe, yaq petokolang yen. Hatta yaqdiya. Hatta yaqdiya hajatahu minhu, sampai dengan nono natunaiang hajatna, nabesang ah lapuqna kopina, nabesang rokokna, nabesang makananna. Nono hadis. Hadis lekan Imam Al-Hakim, hadis lekan riwayat Imam Abu Daud. Ingantiq no araq hadis. Laguq dengan nono yaq tao ngantiq hadis ni masalahna. Badeang hadis laguq Yaq tao nganti hadis. Mun angeto angkun hadis gin tanti, maka bertentangan leq ayat Al-Qur'an. "Wa kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajri." Pemangan, pengidem sampe na terang iaran benang putiq lekan benang bedeng, yaitu fajar. Benang putiq maksudna fajar. Artina mun wahna subuh, Allah nyuruang neneq, "Kulu wasyrabu," pemangan, penginem sampe subuh. Artina mun wahna subuh, pentelahang. Karena mun tama subuh nono, berarti ita nene tama pendalem puasa. Allah nyuruang ngeto tipaq-tipaq iniqna Rasulullah suruh besang. Nene kan bertentangan antara ayat bareng hadis. Maka ketika ayat bareng hadis ne bertentangan, maka oleh para ulama muncul metode al-jam'u wat talfiq. Ngkumpulang nene dalil, Al-Qur'an ngetengkatna, hadis ngetengkatna, kemudian peta cara nyeleseangnya. Maka oleh para ulama, misalkan Imam Nawawi, "Hazan nida," deka Imam Nawawi, ne ngebang ne maksudna qabla tulu'il fajri, deka Imam Nawawi. Nene ngebang maksudna hadis nene ngebang sebelum fajar. Kumbena? Karena araq riwayat. Riwayat lekan Imam Bukhari. Apa daka Rasulullah, "Inna Bilalan kana yu'azzinu bilailin." Sesungguhna Bilal nono ngebang pen kekelem. Nene Bilal munda ngebang pen kekelem. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermanik ketika muna ngebang Bilal nono, "Kulu wasyrabu," keh pepada mangan, pepada nginem, deka Rasulullah. Kumbena? Bilal ngebang. Mun Bilal ngebang, pepada mangan, pepada nginem, deka Rasulullah. "Hatta yu'azzina Ibnu Ummi Maktum," sampe na ngebang Abdullah ibnu Ummi Maktum. Dua kali ngebang ne. Ngebang Bilal, bareng ngebang Ibnu Ummi Maktum, Abdullah. Kumbena pona ngebang Bilal naka ulama, nene sunatna kanggona antaq pen subuh doang. Iaqna kanggo dua ngebang pen dalem waktu ilain, zohor, asar, magrib, isya. Iaqna kanggo. Ya, iaqna kanggo. Laguq khusus pen subuh, yajuzu, kanggo. Ngebang dua kali. Untuk apa ngebang Bilal nono? Sang naraq masih batur nono berhadas beleq. Masih janabah, anteqna becat uras. Kumbena? Karena pen dalem kondisi dengan istirahat, tindoq, ngimpi, macam-macam. Sehingga Bilal nene madaq dengan ngebang. Angkan muna ngebang Bilal deka Rasulullah, pepada mangan, pepada nginem. Sampe na ngebang Abdullah ibnu Ummi Maktum. "Fa innahu la yu'azzinu hatta yatla'al fajru," karena mun Ibnu Ummi Maktum nono, iaq dagin ngebang kecuali nono wah subuh. Mun Abdullah ibnu Ummi Maktum munda ngebang subuh. Mun Bilal munda ngebang, ngebang tahajud. Anteq dengan-dengan sang iaqna mandiq masih, uras. Dengan gin mangan sahur, uras. Bahkan mun Imam Ahmad ngikutin leq batur-batur nene, fikihna fikih Imam Ahmad. Mun pen dalem mazhab Hambali, lewat kaul lekan Ibnu Qudamah, ngebang dua kali pen subuh khusus pen bulan suci Ramadan, makruh daki daja. Seharusnya ngikutin non, makruh daki daja. Kumbena? Karena akan melalaikan masyarakat, dengan pendapat beda. Melalaikan masyarakat. Ngebang, aduh. Padahal wah subuh, paran ngebang, ngebang Bilal, ngebang pertama. Laguq nono pen dalem pendapat Imam Ahmad imaran makruh. Laguq mun pen ita jaq kanggo, iaqna kumbe-kumbe. Jadi, i pertama nono adalah ngebang Bilal, i kedua adalah ngebang Abdullah ibnu Ummi Maktum, Namun nono jaq wah subuh, iaqna kanggo mangan, iaq kanggo nginem, wajibna puasa. Munna mangan itono, wajibna mengqodok serta kafarat wajibna nahan puasa sampai magrib. Laguq iaqna sah wajibna mengqodok, laguq wajibna imsak nahan leqna iaqna ngaken, iaqna nginem, iaqna gawe imatalang puasa. Bahkan dalam riwayat Imam Muslim, "La yamna'annakum min sahurikum azanu Bilalin." Iaqna mencegah epe pada lekan mangan sahur pe pada azanna Bilal. Pendalem riwayat Imam Muslim. Azanna Bilal nono iaqna mencegah epe pada lekan mangan nginem pen mangan sahur. Walal fajrul mustatilu. Ngeto mesi angkun fajar i melintang, i memanjang. Arna fajar kozib. Ya. Emparan maraq elong serigala. Nene fajar kozib. Walakinnal fajru, laguq iaren fajar nono, iaren subuh nono, al mustatiru fil ufuqi. I melintang pen ufuk. Nah, nono jaq fajar nono. Artina subuh. Namun tono jaq, iaq takanggo wah mangan nginem. Wajibna puasa. Mun tamangan itono, wajibna mengqodok puasa. Dan wajibna imsak karena ia sengaja ngaken-ngaken ketika wah azan subuh. Maka nene oleh para ulama ante iaqna bertentangan antara Al-Quran bareng hadis. Alasan Imam Nawawi kuat karena araq hadis ingena bahwa azan pertama Bilal, azan kedua nono Abdullah ibnu Ummi Maktum. Maka mun azan Bilal, silaq pe pada mangan sahur, silaq pe pada ngaken, pada nginem, iaqna kumbe-kumbe. Sampai na dateng azan subuh atau azan Abdullah ibnu Ummi Maktum. Kemudian i terakhir, yuftiru bituru'il jununi war riddati wal haidi wan nifasi. Kemudian batal puasa nono sebab terjadi jogang. Ajogang leq da, batal puasa. Ketika nono batal langsung. Emparan leq da pen Jakarta, padahal tanan goloq. Bagusna pen Jakarta nene. Yuh, ambilangan pen Jakarta nene. Jogang. Bahaya. Warriddati, murtad, sugul lekan Islam. Ketika nono, batal puasa. Dakaq dengan jogang, misalkan dengan jogang. Pas jam 10 jogang, jam 11 sadar, tetep batal puasa. Sebab jogang nono, batal puasa. Wal haid atau haid, dengan nina haid ketika karing berbuka puasa karing 5 menit, tipaq-tipaq sugul haid, batal puasa. Laguq tetep mauq pahala. Tetep mauq pahala. Laguq batal puasa, wajib nang qodok laun. Wan nifas, ngeto masih nifas, batal puasa. Limunafati zalika ma'a syuruti sihhatis saumi minal aqli wal islami wat taharati minad dima'i at-tari'ati. Karena nono bertentangan ia leq syarat sah puasa. Syaratna nono harusna berakal, harusna Islam, harusna suci lekan daraq i kotor. Nah, nono perkara i matalang puasa. Mun paleng lekan mangan sahur sampai magrib, puasa iaqna sah. Mun paleng lekan mangan sahur, kembesuran lalo. Teloq lima misalnya. Kembesuran. Pas mangan sahur, paleng. Malik sadar pas magrib dengan bebuka. Sadar misalkan tono, maka iaqna sah puasana. Laguq mun dengan paleng nene misalkan Pas mangan sahur, i penting wah berniat puasa jemaq, wah nawaitu sauma ghadin dalem ate, yaqna pen dalem lapas doang, laguq pen dalem ate. Kemudian pas zohorna, abelaq leq dah. No. Abelaq leq dah, pas zohorna. Tipaq-tipaq, nggitaq-nggitaq matahari, nggitaq-nggitaq batur luwiqna, nggitaq ida, palang malik. Maka dengan nene sah puasa. Kumbena mauq ia sadar ah mendaq pen jelo nanono. Pen siang hari nanono. Gara-gara ia mauq sadar ah mendaq, maka sah puasa. Mun dengan tindoq, lekan mangan sahur, sampe mangan sahur. Araq ngetu. Mangan sahur, tindoq. Uras-uras, malik mangan sahur. Maka mun dengan nene, i penting wahna berniat, sah puasana. Laguq nono jaq keterlaluan, sembahyang zohor iaq, subuh iaq, ngetun iaq. Laguq mun masalah sahna jaq, puasana sah, i penting ia wah berniat. Nah, nono perkara i matalang puasa. I matalang puasa, i wajib ngqadha. Ya, po taraosang i wajib qadha, wajib kafarat, wajib takzir. Nono i wajib qadha. Kumbe? Anjaq mun masalah puasa no jaq, i penting ia wah berniat tindoq leqna sah. Lekan mangan sahur, uras isa, tetep puasana sah. Laguq mun tindoqna nono tindoq paleng. Anjaq mun tindoq paleng, lekan mangan sahur sampe isa, sampe magrib, maka puasana yaqna sah. Laguq mun tindoq memang sengaja tindoq, nene dengan girang tindoq, maka tetep puasana sah. Mun tindoq no jaq. Mun tindoq no jaq sah. Nah, mun paleng no jaq, yaqna sah. Mun yaqna mauq sadar mana-mana ah mendaq pen siang hari nano. Nono bedana paleng bareng tindoq no. Paleng bareng tindoq. Bacuman ia wajib nameng qadha luwiq, ngaraq sembahyang ngeto-ngetena. Laguq nono wah keterlaluan. Mun masalah berniat, ia poq tan suruh ketika pen kelem pertama Ramadan, kanggo ta bertaklid timpaq mazhab Maliki. Nawaitu sauma syahri Ramadan. Taniatang puasa ahulan. Taklid, niat taklid timpaq mazhab Maliki. Ya. Walaupun pen Syafi'i wajib ita nono tetep berniat nawaitu sauma ghadin jemaqna. Jemaqna tetep berniat, jemaq kelemna berniat, suleq kelemna berniat, pen dalem mazhab Syafi'i. Laguq mun pen gurunda mazhab Maliki kanggo. Ya, kanggo ta berniat ahulan. Nah, buat apa nono sang? Talupaq leqna laun misalkan gara-gara kesibukan apa atau ketindoqan leq ta, yaq ta sara berniat masih, tipaq-tipaq uras subuh, astaga, yaq ku sara berniat. Laguq wah pen kelem pertama, ita niat ahulan. maka tetep pelanjutang puasa. Kumbena karena ita wah niat ahulan, walaupun tetep wajib berniat bilang kelem. Tetep wajib berniat bilang kelem. Laguq nono lah. Langan bantuanna ketika ita wah niat pen kelem pertama ahulan nono, maka laun ketika ita lupa berniat, maka ialah mantu ita. Kanggo teterusang puasanta gara-gara wah niat puasa ahulan, i penting yaqna bilang jelo. I penting yaqna bilang jelo. Dan nono pun harus ita bertaklid timpaq mazhab Maliki. Bertaklid. Bahkan mun Hanafi jaq sampai qabla zawal, sampai akhir waktu duha, kanggo berniat. Mun pen dalem mazhab Hanafi. Pen dalem mazhab Hanafi. Peloh ustad misalkan kata. Yaq ku sara berniat ku benen. Iten awalna berniat epe, yaq masih. Laguq yaq ku redaq, mun yaq ku puasa nene. Mun tangadu mazhab Syafi'i, wajib imsak. Wajib tatahan leq ta lekan ahlapu imatalang puasa sampai magrib. Laguq yaq tangernin puasa. Wajib nang qadha. Kumbena karena dengan nene yaqna berniat puasa. Pen kelem pertama mesti yaqna bertaklid niat puasa ahulan. Laguq mun araq ustad nangete bekah kah ketimbang gin penangis ngetu-ngetu jaq, pe bertaklid timpaq mazhab Hanafi. Laguq ah kali nene, yaq jemaq Malik jaq, auq kah. Nah, kebekum. Mun araq ustad nyaranang ngetu jaq. Karena mun Hanafi jaq pada maraq puasa sunat. Kanggo sampai akhir duha, qabla zawal, sampai sebelum zuhur, kanggo masih berniat pen dalem mazhab Hanafi. Laguq mun Syafi'i jaq, yaqna sah pen Syafi'i jaq. Angkan mun ta mele nguatang Syafi'i, yaqna kumbe-kumbe. Imsak ita sampai magrib, laun taqadha malik. Kina kumbe. Mun ta gin mertahanang mazhab ta, mazhab Syafi'i. Cuman pen kelem pertama nono kehati-hatian. Anjaq ita manusia nene. Lekan aran doang nene, manusia nene, insan nene, lupa artina. Manusia nene artina lupa, girang lupa. Padahal niat nene, langan ta berniat nene, lekan magrib sampai sebelum subuh. Panjang waktu ta berniat. Laguq nono, i penting nono, ta niat pen dalem ati. Yaqna gara-gara ita wah berniat rame-rame, nono yaqna ngarnin niat, laguq nono lapasang niat. Kah ta bareng-bareng, misalkan ngetu, "Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana." Wah selesai, wah nono pen sembahyang tarawih, kemudian witir. Biasana ngetu. Uleq-uleq emparan wah berniat. Nono arna lapasang niat. Teh ta jeraq ngetu lapasang ia, baruqlah ta berniat pen dalem atenta. Atenta rukat. Dakaq ta ngadu bahasa Arab, na kumbe-kumbe atenta rukat. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Laguq yaq ta lapasang ia, atenta rukat. Nono arna niat. Yaq ta cukupang leq engkat nono. Yaq ta cukupang leq engkat nono. Mun nono sunat. I wajib nono niat pen dalem ate. Nono i wajib. Naraq wah? Ndaq masalah subuh nene, waktu subuh nah, waktu fajar nah. Yaq na masalah azan nah. Mun azan jaq piran-piran bau. Azan subuh misalkan. Yaq batur azan, gara-gara mangan sahur doang, dengan wah selesai azan, baruq de azan. Namun azan yaq na patokan azan. Laguq waktu subuh, ya. Tulu'ul fajri, nono patokan. Angkan ita harus kembali timpaq keyakinan. Yakin ta nono ngadu ilmu. Ilmu nono imbe lekan ta noang iaran subuh. Nengka jaq luiq, ya. Ngembeng epe jadwal imsakiyah lekan Kementerian Agama. Misalkan subuh nengka nene, misalkan jam pira, misalkan gitu. Misalkan subuh no jam 5, jam 5.30 lah misalkan gitu subuh, misalkan gitu. Maka tetepatang jam. Nah, jam HP, jam ngeten, tepatang lapuqna. Nah, lekan nene wah toang taoq waktu bahwa subuh jam 5.30, ketika jam nene wah tepatang bagus, maka masjid nene jari patokan. Kumbena, karena ita pada wah ngatur waktu barang jam i tepat. Anjaq ini kadang-kadang itono terahim, itono ngebang, yuh embe nene. Nah, embe nene. Nah, embe turut nene. Maka ita kembali timpaq keyakinan ta. Mun tono masih ngasar, tono wah terahim, tono wah ngebang ngeto ngete, maka kembali timpaq keyakinan ta. Mun ta kira-kira ragu jaq, nah, nengka juluq nah. Mun ta ragu. Laguq mun ta yakin, yakin nene yaq na piaq-piaq. Ado yakin, wah, yaq na ngeto-ngeto, aran yakin nene. Yakin nene, wah, misalkan masjid nene yakin lah ita, wah, apa, wah setel ta, wah, aran jam nene, wah setel. Kemudian araq itene jadwal imsakiyah lekan Kementerian Agama. Mun na ngebang masjid nene, jari keyakinan ta. Yaq na kumbe-kumbe, patokan. Patokan ta masjid ta misalkan. Yaq na kumbe-kumbe. Laguq mun batur bedeang pendapat, paranda subuh nono becat laloq menurut Syekh Utsaimin. Nene pendapat batur. Sebenarnya subuh nono mudian. Laguq mun buka jaq juluan. Buka jaq juluan. Buka juluan, subuh mudian. Nene kan bahaya. Bebuka misalkan. Harus ta tetu-tetu yakin. Ngadu ilmu ta. Nengka jaq wah araq jadwal imsakiyah, kitab juluq nah. Magrib misalkan jam 6 atau 6.30 misalkan magrib. 6.30 tepat, misalkan magrib. Maka dengan itene nander jam barang jadwal nene. Jam barang jadwal nene. Maka ketika nono wah tepat, kemudian ngebang. Yakin ne masjid ta wah pada sepakat ita bahwa sesuaiang ta antara jam ngeto ngete, lapuq na sesuaiang ta, maka nene jadi patokan ta. Yaq na kumbe-kumbe. Ngeto, i penting nono ita ya yakin. Saiq doang ngebang, i lain araq ngebang masih misalkan. Magrib misalkan. Karena batur girang ngebang julu. Gitu. Kumbena, karena batur nono nggitaq matahari telep. Padahal ita nene yaq na mungkin ita nene nggitaq matahari telep. Iaran dengan nggitaq matahari telep, dakaq petek lalon kayu, yaq pe masih penggitaq matahari telep. Mun Rasulullah laiq nono, pen padang pasir nono, keruan ia matahari telep. Atau pen laut, keruan matahari telep nono. Keruan. Mun epetene, sekat. Sekat. Ia pe para ulama miaq jadwal imsakiyah dan sebagainya. Gitu. Maka nono ta turut. Yaq na kumbe-kumbe. Anteq ta betul-betul yakin bahwa nene wah tama waktu magrib, wah tama subuh. Yakin ngadu ilmu ta. Yaq ta ngada-ngada, ado yakin wah. Deh, bebuka jaq becat. Deh, mangan sahur jaq ngoneqan. Nah, nene harus hati-hati. Ya pu Rasulullah nono, mangan sahur da Rasulullah nono sampai beketuan. Zaid bin Sabit beketuan. Ketika ida nono mangan sahur bareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketika Rasulullah nono beranjak timpaq masjid, maka Zaid bin Sabit nono beketuan, "Kam kana bainal azan was sahur?" Pira ke jarak waktu antara mangan sahur bareng subuh no? Pira ke jarak antara azan subuh bareng sahur? Qala qadra khamsina ayah. Ukuranna 50 ayat. Mun jam nono sekitar 10 atau 15 menit. Ya pok ketika karing 10 menit gina subuh, imsak. Imsak wah araq, imsak wah mulai, imsak tahan. Nene ihtiyat para ulama, yaq main-main. Kumbena yaq pe sampe gin ngerokok ketika wah ngebang, no masalah. Ketika wah terbit fajar, tipaq-tipaq ngerokok, batal puasa, wajib nahan. Laguq puasa ne sah, wajib ngqodo. Ini masalahna. Sehingga Rasulullah nono miaq jarak nene ihtiyat, kehati-hatian. Gitu. Tan jagaq leq tan nene. Pemaca 50 ayat. Iaq na boleh pemaca 50 ayat, mana-mana kira-kira 10 menit atau 15 menit, taman telah itu no. Apakah kanggo ngerokok? Kanggo ngerokok. Pen imsak nono kanggo ngerokok. Cuman hati-hati. Onyaq-onyaq hati-hati. Pen imsak ya. Onyaq-onyaq hati-hati ketika imsak. Langan tangkura nono, tanyikat gigi enta. Sikat gigi ne juga. Bersiang todok pen ikeselit-keselit gin mengganggu ita bareh, bersiang juluq nah. Nah, ketika ita wah selesai, bahkan imasi yaq po masih mandi junub, pe mandi juluq nah. Nono afdal, sunat segera. Wah ta junub misalkan, dalam kondisi janabah misalkan, atau dengan nina haid, suci sebelum subuh, sunat segera mandi, sunat. Laguq yaq na wajib, dakaq ta mandi bareh jarak subuh kanggo. Laguq sunatna segera. 10 sampai 15 menit. Nono imsak, emparan imsak nene naraq dalilna, dalilna araq. Rasulullah sendiri miaq iya. Bahwa ida nono antara sahur da bareng azan subuh nono maca ayat sampai 50 ayat. 10 atau 15 menit. Nono langan ta jagaq leq ta. Yaq ta sampai gin ngaken-ngaken, kemudian batal puasa, kumbena karena wah subuh. Ini harus hati-hati. Agak rame. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Tabarakah Fatihah timpaq anak putu kata, iwah ninggal dunia maupun masih hidup. Ida iwah ninggal dunia, mudah-mudahan dah selamat pen dalam kubur dah sampai di kiamat dah tama surga. Ida masih hidup, mudah-mudahan dah tetap ngembeang sehat walafiat, panjang umur. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian timpaq laku guru-gurunta, tuan guru-tuan gurunta, ida iwah ninggal dunia, mudah-mudahan dah selamat pe dalam kubur dah sampai di kiamat dah tama surga, ida masih hidup, mudah-mudahan dah tetap ngembeang sehat walafiat, panjang umur ngajar ita. Lahumul Fatihah. Kemudian timpaq para penyumbang pen kotak amal, mudah niatang leq da, mudah-mudahan da murah rezeki da, halal da, panjang umur, sehat walafiat. Mudah niatang timpaq keluarga iwah ninggal dunia, mudah-mudahan keluarga da nono selamat pen dalam kubur dah sampai di kiamat dah tama surga. Mudah niatang timpaq keluarga i sakit, mudah-mudahan diangkat sakit dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وأولاده وذرياته وأصحابه شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا مرحوما معصوما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة علينا وإلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا وأخوائنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأدخلهم الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. اللهم اجعلهم من أهل الجنة ولا تجعلهم من أهل النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، واصرف عنا شر الدنيا وعذاب الآخرة بحق نبيك الكريم والقرآن العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الأنبياء والمرسلين، واهدنا صراط المستقيم صراط العلماء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.